Main gini mau? Delek bayon keno. Ipi delek bisa nyoge. Ya apa lah? Ipi ale ke wan kene pemati no. Jon. Ikenya pertenai ikenya nih. Ah, ini masalah tuh sih nggak mau. Coba kembalian nih. Ya, aduh, kenal balian yo. Sing Jo, coba di Google nya. Nah, tadi sih tadi. Halo Pak Google, sebutkan balian yang tersakti di desa ini. Balian Ateng. Balian Ateng no. Meh, kemo meh. Nah, jadi pangingala meh. Kita penasaran pertenai ke ada donok meh ini meh. Mana? Mama kemana? Ah, biar lu. Ya kan mama kemana? Mana suruh? Ya. Siap. Oh. Ike mandang duri cara bodoh gitu ya. Lah. Doa saja ini halo. Masukan mah juru balian ini. Don. Om Swastiastu. Juru. Bro. Swastiastu. Napi. Juru balian undang ye. Nge bentar pergi. Ya pergi. Mesti ye. Balian buka sini. Balian sekan deh no. Mana coba gitu, Pak. Nah, tadi mesin. Cening Ricky buka dadua nak wetan napi senewang orang teken bapo. Kentan jero. Tiang niki ngatin timpal tiange. Tiang ngalinan di Google niko nepukin Pak Jero kone ane sakti. Sekarang niki sakti Pak Jero. Beh, cek, udah mikir ragu cek. Mas Jero. Cek, do gue ragu aja. Bapo, ini bapo bajak terkenal. Ya do nak maklo sing makuranan. Mai gen dadi nunas sih. Ini nak dijual bibit bayi. Bererong bekas, penyabu bekas, dan penyabu ane bekas tuh, Kang Wang, nah kembali, bedek yang kena tiuk tatu gis, menapa kan tunas seneng mai, Yang nakil memiliki wanita lunas bos, kadang jero seni sakti. Tapi sepatutnya niki nih jalan keluar nih impian cang jelek pun. menapa nih yang jening sebenarnya pengbenah menjero ngajapan, Mangitan jero Iwan yang disebut nyalin niko malih tiang. Kentan pun selesai tiang mimpi, jat napi artin mimpi niko jero. nah yang begitu, jadi bapo coba Kang nakonan, napi kan artin mimpi niko pengkebaos, dan ya. Ngayon kintan jero wang pun mapang ke bawah niko tiang. Nggih, mungkin pun rawang bapo. Jero Mau jadi gua Kang Raos, jadi darmu bekele. Yang ngali darmu ngaden, jadi gua bedot sanutis. Oke, nerten mimpi itu. Sing gawang jadi kewang oleh tunangan ini. Apalagi jadi iwo kalau kemarnya pada. Nak kewah hidup ini panas. Gua dini ben panasan. Konyang sentanoe, sing ado nih hidang itin gua nasi. Jadi darmu gua nikali den gua nasi. Sorry wo, dancing. Balik edan mah balik cek kak. Ocol gini balik edan. Yo. Man kengken nih, gua man solusi, usan di bawah sih. Sing solusi yo jangan tak buat jen. Man, mungkin jero sesalin. Nah, yang untuk sesari transfer kan. Oke, ampun gitu. Udah pamit nih jero. Mana nih? Wih, akhirnya jaga dong masih ini nakil lah. Mau apa sih?
ada dompet bro. Macam baca untung jadi nih Oh. transfer mana dompet. Wis man, dompet man. Wih, ada bis no. Ada wis. Oke. Ya, Iya. gue. Action. Sekarang mah bagaimana deh? Usah sih.